National Democratic Alliance presidential candidate Droupadi Murmu Nagaland te punchise aru Minister Temjen Imna Along, Chief Minister Neiphiu Rio pra tai ke Nagaland laga Dimapur Airport te pra swagat kurise. Murmu te etia Niathu Resort Chümoukedima te thaka karne ulai kena ase aru etu campaign te alag North East states khan bi visit kuribole ase koi kena jani paise. Etu bi khobor jani kena aise, Droupadi Murmu to tai Niathu Resort te Chief Minister Neiphiu Rio, Cabinet Ministers khan, MLAs, advisors khan ke log kuribo aru tai laga presidential candidate laga campaign to Nagaland te bi etia kuri kena jai ase. Khobor pa laga hisab te to Droupadi Murmu to aji rati pra wapas jabo koi kena khobor hunise. National Democratic Alliance presidential candidate Droupadi Murmu Nagaland te punchise aru Minister Temjen Imna Along, Chief Minister Neiphiu Rio pra tai ke Nagaland laga Dimapur Airport te pra swagat kurise. Murmu te etia Niathu Resort Chümoukedima te thaka karne ulai kena ase aru etu campaign te alag North East states khan bi visit kuribole ase koi kena jani paise. Etu bi khobor jani kena aise, Droupadi Murmu to tai Niathu Resort te Chief Minister Neiphiu Rio, Cabinet Ministers khan, MLAs, advisors khan ke log kuribo aru tai laga presidential candidate laga campaign to Nagaland te bi etia kuri kena jai ase. Khobor pa laga hisab te to Droupadi Murmu to aji rati pra wapas jabo koi kena khobor hunise. National Democratic Alliance presidential candidate Droupadi Murmu Nagaland te punchise aru Minister Temjen Imna Along, Chief Minister Neiphiu Rio pra tai ke Nagaland laga Dimapur Airport te pra swagat kurise. Murmu te etia Niathu Resort Chümoukedima te thaka karne ulai kena ase aru etu campaign te alag North East states khan bi visit kuribole ase koi kena jani paise. Etu bi khobor jani kena aise, Droupadi Murmu to tai Niathu Resort te Chief Minister Neiphiu Rio, Cabinet Ministers khan, MLAs, advisors khan ke log kuribo aru tai laga presidential candidate laga campaign to Nagaland te bi etia kuri kena jai ase. Khobor pa laga hisab te to Droupadi Murmu to aji rati pra wapas jabo koi kena khobor hunise. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.